banyak tu bola dengan anakan uang ini yang dia cari dorang baburu di malanyoan yang kabakajan anakan uang ini babau anjang dak babulu tio mingguan dia batukan anakan uang apalah bananan dah jadi ladi cuba mampuka kalan anakan uang yang lain doka jadi jekawan nalaka bangkainya udah mogok di kajaran dibuka rasul kasang pakir nyoba mantuan oi duduk adikara
Lapeh na dari Muaro Kalaban ke Solo, alun le sampai jalan Balimpi nan Basuo. Ada Majalah, buku sarayan di Majalah, nan kaduru. Tapi do mana mila badan Tio kako tabang kalai ladi paci lapewo di mabagayu tagurajai taga dinan kare tuane taga rubu Denang Parandawan.
duduk